Ити биириҥ быстаалла, ону салгыыбын. Киһи туохха наадыйарын дьиҥэ бэйэтэ билбэт. Дьэ, хаччыга наадыйан хаччы көрдөһөр, онто буолла тугу эрэ ыалдьаары сылдьар буолуо, улаханнык ыалдьаары сылдьар буолуо. Ол иһин ити махтанар буоллаххына, иччилэр эйиэхэ хааман наадалааххын көннөрөллөр. Холобура, эмтээн кэбиһиэхтэрэ. Хааман наадалааххын көннөрөллөр. Чаас аҥара махтанар буоллаххына. Дьэ бу чаас аҥаара илин диэки хайыһан туран махтанар кэммитигэр биһи туох да сүрдээх күүскэ хамсаныахтаахпыт. Бу манна хамсаныы сүрдээх улахан оруоллаах. Таах мээнэ бурдук туран эрэ ботугурааһын буолбатах, туох да сүрдээх күүскэ хамсанабыт. Бу хамсанныбыт били чакралары холбуур. Чакралартан били иччилэргэ, ыйыларга астаххар. Дьэ, ноги на ширине плеч уонна дьэ өттүкпүтүн уҥа-хаҥас манна хачайдыы-хачайдыыбыт. Бу илиибитин аллара охсуллубут маннык. Уонна салгын тыал иччитигэр махтал диэн биэстэ этэбин, биэстэ үһэ аллараа көрөбүн. Уу былыт иччитигэр махтал диибин, биэстэ уҥа-хаҥас көрөбүн. Хараҕым эмиэ олох ыалдьа дылы барар. Ол кэмҥэ дьэ бу өттүгүм барыта хамсыы турар, илиим, атаҕым барыта хамсыы турар. Уонна төһө кыалларынан күүскэ мин мичээрдиибин, ырбайабын. Аҕа ханнык. Сирэйиҥ ыалдьар дылы. Туйахна бу чаас аҥаара иһигэр эн максимально күүстээх элбэх энергия оҥоруохтааххын. Иччилэргин айыларгын аһатар энергия оҥоруохтааххын. Ол иһин барытын максимально оҥоробут. Хамсанарбыт барыта дьэ иэччэхпит олох күүскэ хамсыыр, күүскэ арбайабыт. Ол гынан биһи саҥарабыт барын испитигэр эрэ. Таспытыгар тугу да таһаарбаппыт. Таһыттан көрдөххө эн хэрээккэлии тураҕын. Дьэ бу 5 мүнүүтэ маннык өттүк уҥа-хаҥас хамсыыр, илиим аллара охсуллуо. Онтон олорон бараммын дьэ бу хайаан даҕаны төбөбүн маннык эттэтэ хамсатабын по часовой уонна против часовой. Бу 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 дискалары аһатыахха наада. Оччо төбө ыалдьыбат. Онтон 5 мүнүүтэ маннык хабахха охсуллубун, өттүгүм уҥа-хаҥас хамсыы турар, эмиэ дьаһалгын тыл иччитигэр махтал дии-диибин үөһэ-аллараа көрөбүн. Бу былыт иччитигэр махтал уҥа-хаҥас. Төбө хайаан да куруук хамсыы турар барытыгар, күүскэр байан бараммын. Онтон эмиэ олорон төбөбүн хамсатабын, онтон 5 мүнүүтэ маннык быарга охсунабын. Ол кэмҥэ өттүгүм эмиэ уҥа-хаҥас хамсыыр. Онтон төрдүһүн сүрэххэ охсунабын маннык аҕала-аҕала. Бу сырыыга дьэ бу өттүгүм илин-кэлин вперед-назад хамсыыр. 5 мүнүүтэ. Онтон 5 мүнүүтэ күөмэйгэ охсобун, 5 мүнүүтэ сүүскэ охсобун, 5 мүнүүтэ оройбор охсобун. Дьэ бу кэмҥэ барыта дьэ Олох күүскэ ырбайан, төбөбүн, илдьэхтэрбин барытын илиибин хамсатан, туох баар бу магниттабын барытын күүскэ холбуубун. Оччоҕуна бу чаас аҥара иһигэр мин туох баар бу иэспин-күөспүн барытын төлөөн кэбиһэбин. Оччоҕо миэхэ орто дьолу биэрэллэр. Миэхэ онно оҕолорбор. Дьэ маны таһынан Сэттэ чаакыраны холбуур ньымалар бааллар. Бастакы чаакыра киһи куопчугар олоро сылдьар аллараа тыгар. Кини холбонор киһи күүскэ атаҕын тиҥилэхтээн хаамтаҕына. Ол иһин дьэ армияҕа тоҕо тестировой шаг диэннэр күнү быһа халлааттара хаамтаран таххалларый? Ити бастакы чаакыраны холбууллар. Аан дойду армията барыта дьон лабарҕаччы атаҕын охсуолаан хаамар дьэ маннык. Лабарҕаччы охсоллор тилэхтэрин күүскэ. Оччо ити бастакы чаакыра холбонор. Ити армияҕа строевой шаг диэн буолар, оттон культураҕа ити чечетка эҥин диэн ити үҥкүүлэр, ити нуучча үҥкүүлэрэ. Тиҥилэхтээ-тиҥилэхтээ буоллар, часкыы-часкыы. Онтон диэн энергия бөҕөтө киирэр. Иккис чакра хабахха олорор, кини үлэлиир киһи өттүгүн хамсаттаҕына. Уҥа хаҥас эбэтэр илин-кэлин. Ити холобура восточный танец диэн баар, дьахталлар үҥкүүлэрэ. Дьон үҥкүүлээтэхтэринэ дьахталлар мичээрдэр мичээрдэ буолаллар уонна төрөөбөт дьахталлар оҕолоноллор. Били иккис чакралар үлэлээн кэлэр. Үһүс чакра бу хара быар, солнечное сплетение диэн баар. Бу буоллаҕына туора хаҥа билиини биллэххинэ холбонор. Бу хаччыны тардар үһүс чакра. Ол иһин хаччы тардыаххын баара буоллаххына куруук тугу эрэ хаҥаны үөрэтэ билэ сылдьыаххын наада. Этэргэ дылы вязание вышивка да буоллун, тугу эрэ хаҥаны үөрэттэххинэ бу үһүс чакраҥ холбонор. Төрдүс чакра бу үрэххэ баар. Анахата диэн сахалыыта онохто, нохтолоох үрэхпит диибит. Бу холбонор биһи мичээрдээтэхпитинэ, махтаннахпытына айылҕаҕа, дьоҥҥо. Бэһис чакра күөмэйгэ баар. Кини холбонор. Киһи сахалыы тойуктаатаҕына, дьээ-буо ыллаатаҕына. Ол иһин былыргы сахалар күнү быһа дьэти кигинэн ыллыы сылдьаллар этэ. Бу бэһис чакраны холбууллар. Алтыс чакра баар манна үһүс харах диэн, кини киһи уоту көрдөҕүнэ холбонор. Ото былыргы сахалар куруук уоту көрө сылдьаллар этэ, көмүлүөк уотун. Ол иһин бу буола интуиция. Сэттис чакра баар манна оройго, кини холбонор дьэ били үөһэ күүстэрбитигэр махтаннахпытына, сүгүрүйдэхпитинэ. Дьэ бу сэттэ чакраны холбуур дэтинник ньыма баар уонна дьэ хайаан да сарсыарда тураммын сэрээккэлии-сэрээккэлии олох күүскэ, олох жестко хамсаныахха наада. Ити махтанар кэммитигэр. Максимально элбэх күүстээх энергияны оҥоруохтаахпыт.